Ngoba yini? Hayi Hlengiwe, ngithi ungangifanisi nalabafana la. Lalela Nkunzi. Uyabona wena nalabafana nje. Nento eyodwa. Ngiyabheda. Ngiyabheda ungixolele. Uqinisile uma uthi wena ufani nalezi ngane. Ngoba wena yabona wena Nkunzi. Uyilesi sigelekeqe lesisakudala. Yabona lezi gebengu lezi zangey'nsuku zobandlululo wena-ke wena lo. Kodwa yabo lezi ngane lezi. Top class. I-youth is focused. Lezi ngane zigibele ekhanda Nkunzi. Zakuqeda. Zakuthathela yonke into nayo wasala ungayilutho. And ngiyabona. Ngiyakubulala lokho eh. Nkunzi awungivumele uyongibhedela wena. Phuma. Hawu. Mayithi.